Lo que estuvieron esperando. Ojajaja. Peleas de colores. Parte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Con sus poderes de telepatía que eran inútiles contra una máquina sin emociones, pero la derrota vino rápidamente, ya que Bye bye. Vamos a ver todos. fue derrotada por el super más joven. 1, 2. ¿Cuál quieren? ¿La parte 1 y 2? ¿La parte 3, 4? ¿La parte 5, 6? Claramente la primera. Ahí vamos. Esperen que voy a hacer una pausita. La siguiente versión, y aquí tenemos al Omnidroide X2. Voy a darle la mejor voz que pueda. Aquí sí. Ja. Ja. Vas a perder. Dilo otra vez. Ja. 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 Qué mierda. Ja. Engañadito. Pues yo no voy a ser engañado. Oh. Puñetazo. Me cansaste. ¿Sabes qué? A la mierda te vas. Ja. Fue más fácil que hacer un pan con queso. ¿Qué? ¿Cómo es posible? Ja, he vuelto pa' más. Parte 2. Jajaja, ¿eh? Ya valiste, qué cara. Qué transportación. Qué demo. Ya. Ja, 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 ja. Sigo vivo. A pesar de sus capacidades y poderes activos, la batalla ocurrió en un entorno desfavorecido. Ja, ja, ja. Ya me voy. ¿Qué? Me volví. ¿Ah? ¿Cómo es posible? ¿Pero qué rayos? Hola, papus. Llegó el trío. Y ya. Te ayudo, papu. Ya. Panitas. Tu sed, Mm, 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 mm. Parte 3 y 4 la veremos. Eso sí que no se pierde. Parte terminada. Vamos a dejar acá así. Ahora parte 3 y 4. Espera que se note. Paren, bro. Ahí voy. Listo, bro. Acá está el cosito. Ahí encima vamos a dejar cosas. Me falta este, pero mira. Oh, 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 oh. Esto sigo vivo. No lo digas. Ya estás frito. ¡Qué mierda! No, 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 no. ¿Quién eres? Soy amarillo. Parte 4. Intro. ¿Qué? Amarillo, pana. Son también panas. Ya. Me aguanté. Ya. Me cansaron. Mejor me alejo. Váyanse a la... se protegeré rojo. Ya. Ya. Voy a poner un poquito de verde. En esta partecita aparece uno que todavía no aparece. Creo que va a aparecer más tardecito. ¿Qué pasó? ¿Qué? John Cena. Parte 5 y 6, ¿verdad? Parte 5 y 6, bro. Esperen.
¿Qué? fue mucho más compacto, más rápido y con mejoras bastante notables. Oh, oh, ya. Su una ira, siendo su primera víctima simplemente Geyser. Listo. Una primera víctima Ya está. Parte 1, 2, 3, 4 completadas. Falta la última. habilidad de manipular no fue Parte suficiente 5, 6. Voy a agregar más. destruyó esta versión. Agua, fuego, electricidad, plantas y fuerza. Masivas y una gran cantidad de Pelea épica. Ah, fue suficiente para destruirla. ya. Sorprendentemente, un inconveniente síndrome Ya. consiguió la siguiente Puras cosillas. más inteligencia avanzada. ¿Crees que me puedes pegar? Ya.